Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Wa ba'du, selamat berjumpa kembali para pemirsa dan para pendengar dalam majelis Iqra pembacaan kitab As-Siyam yang diterbitkan oleh Darul Ifta Al-Misriyah bersama kami, Sugeng Hari. Kali ini insya Allah kita akan membaca pembahasan tentang keistimewaan Qiyamul Lail pada bulan Ramadan dengan ibadah sholat tarawih dan sholat tahajud. Qiyamul Laili Ramadana bi sholati tarawihi wa tahajudi. ندب الشرع الحنيف إلى إحياء الليل بالعبادة واستحبه استحبابا مؤكدا وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يجتهد في ذلك شكرا لربه. قالت عائشة رضي الله عنها تحكي فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يقوم من الليل حتى تتفطر قدمه. فقالت عائشة لم تصنع هذا يا رسول الله وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. قال أفلا أحب أن أكون عبدا شكورا. فلما كثر لحمه صلى جالسا فإذا أراد أن يركع قام فقرأ ثم ركع. Syariat Islam yang sangat suci menganjurkan kita untuk menghidupkan malam-malam dengan beribadah dan mensunahkan dengan tegas, sunnah muakkadah berarti ya, hal tersebut. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sendiri menjadi tauladan, sangat rajin dan bersungguh-sungguh dalam menghidupkan malam dengan ibadah itu sebagai ungkapan syukurnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalat Aisyah, Sayyidah Aisyah berkata radhiyallahu anha, bercerita tentang apa yang dilakukan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghidupkan malam, bangun tidur sampai kedua kakinya bengkak. Sayyidah Aisyah kemudian berkata, "Kenapa engkau harus melakukan ini wahai Rasulullah, padahal Allah telah mengampuni dosa-dosa yang telah berlalu maupun yang akan datang padamu?" Baginda Rasulullah menjawab, "Bukankah aku sangat menginginkan menjadi seorang hamba yang bersyukur? Namun tatkala dagingnya sudah banyak, Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam melaksanakan sholatnya dengan duduk. Artinya berat badannya semakin banyak. Baginda Shallallahu Alaihi Wasallam sholat dengan duduk. Dan ketika ingin ruko, berdiri kembali, kemudian membaca surat Al-Fatihah dan ayat-ayat yang lain, kemudian ruko kembali. وَقَدْ مَدَحَ اللَّهُ الْمُؤْمِنِينَ الَّذِينَ يُحْيُونَ اللَّيْلَ بِمَا لَمْ يَمْدَحْ بِهِ غَيْرَهُمْ مُرَغِّبًا فِي قِيَامِ اللَّيْلِ وَمُشِيرًا إِلَى مَا يَلْحَقُ صَاحِبَهُ مِنْ شَرَفٍ عَظِيمٍ. قال تعالى تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. السجدة السادسة عشر والسابعة عشر.
Allah Subhanahu wa Ta'ala pun menyanjung orang-orang yang beriman, yang menghidupkan malam dengan sanjungan yang tidak diberikan kepada selain mereka, dalam rangka untuk mendorong mereka menghidupkan malam dan menunjukkan kemuliaan yang agung yang akan didapatkan orang yang melaksanakannya. Allah berfirman, badan mereka jauh dari tempat tidur, terbangun dari tempat tidur, berdoa kepada Allah dengan penuh ketakutan dan pengharapan, dan diikuti menginfakkan sebagian yang mereka dapatkan dari rizki yang kami berikan. Jiwa yang tidak tahu apa yang telah disimpan, dijanjikan untuk mereka berupa qurratu a'yun, hal-hal yang membuat hati mereka bahagia, permata hati, sebagai balasan terhadap apa yang telah mereka amalkan. Pahalanya tidak mereka perkirakan sebelumnya, sangat besar sekali. وقد اختص الله تعالى ساعات الليل الأخيرة بكثرة النفحات الإلهية ونسمات القرب المباركة التي تحيي القلوب وتنعش الأرواح، ووعد من يحييها بالرضوان من الله عز وجل وجزيل الثواب، سواء أحياها بالصلاة أم بالدعاء أم بالاستغفار أم بالصلاة على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah mengkhususkan waktu-waktu di malam hari terakhir, sepertiga terakhir, dengan curahan karunia rahmat Allah dan hembusan-hembusan takarrub yang penuh dengan keberkahan yang dapat menghidupkan hati, menggugah jiwa, bahkan dijanjikan orang-orang yang menghidupkan malam itu dengan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala dan pahala yang besar. Menghidupkannya baik dengan sholat, doa, istighfar, salawat untuk Sayyiduna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ambit tasbihi ambi ayyi naw'in min anwa'il ibadati wa dzikri, dengan zikir tasbih atau dengan ibadah apapun dan zikir macam apapun. Allah Ta'ala fi wasfi ibadir rahman. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman menyebutkan sifat-sifat hamba-hamba Zat yang Maha Penyayang itu, Ibadur Rahman. وَالَّذِينَ يَبِيتُونَ لِرَبِّهِمْ سُجَّدًا وَقِيَامًا. Al-Furqan Ar-Rabi'ah Was-Sittun. Dan orang-orang yang beribadah kepada Rabb mereka, mendekat selalu, dengan keadaan sujud ataupun tegak berdiri. Tsumma dzakara jazaa'ahum biqauli ta'ala ulaika yujzauna al-ghurfata bima sabaru wa yulaqawna fiha tahiyyatan wa salama khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama. Merekalah yang akan mendapatkan pahala kamar di surga berkat kesabaran mereka, dan mereka akan menerima ucapan-ucapan penghormatan dan salam, akan kekal abadi di surga itu, dan itulah tempat tinggal dan tempat bersemayam yang paling baik. Al-Furqan ayat 75 dan 76. وقال جل شأنه في موضع آخر للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. Ali Imran al-ayah al-khamisata ashar was-sabi'ata ashar atau al-khamisata ashar ila as-sabi'ata ashar. Orang-orang yang bertakwa kepada Tuhan mereka akan mendapatkan surga-surga yang mana di depannya mengalir telaga-telaga kekal abadi, dan juga karunia pasangan istri-istri yang suci serta keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah zat yang maha melihat hamba-hambanya. Mereka yang senantiasa berdoa, Ya Rabbana, Tuhan kami telah beriman dengan sebenar-benarnya, maka ampunilah kami, ampunilah dosa-dosa kami, dan peliharalah kami dari siksa neraka. Merekalah orang-orang yang bersabar, jujur, tekun beribadah, berinfak di jalan Allah, dan beristighfar di pagi hari. وقالت عائشة رضي الله عنها تحدث عن صلاة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم آخر الليل كان ينام أوله ويقوم آخره فيصلي. Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah bercerita bagaimana salat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir malam. Tidur di awal malam dan terbangun di akhir lalu salat. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam muraqiban fi du'a wa munajatillahi fi sa'ati al-laili. Inna fil laili la sa'atan la yuwafiquha rajulun muslimun yas'alullaha khairan min amri dunya wal akhirati illa a'tahu iyyahu wa dhalika kulla lailatin. فمن باب أولى استثمار هذا الوقت في شهر رمضان. Baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda untuk menyemangati kita berdoa dan bermunajat kepada Allah di malam-malam hari. Sungguh di malam hari itu ada satu waktu yang apabila dijumpai oleh orang Muslim dalam keadaan memohon kepada Allah kebaikan di dunia dan akhirat, pasti Allah akan memberi harapan permintaannya itu, dan itu terjadi di setiap malam. Maka tentunya lebih-lebih pada waktu bulan Ramadan agar kita dapat memanfaatkannya sebaik mungkin. Para pemirsa dan para pendengar, ولقد اتفق المسلمون على سنية قيام ليالي رمضان عملا بقوله صلى الله عليه وآله وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وخاصة الليالي العشر الأخيرة طلبا لليلة القدر, khususnya 10 malam terakhir untuk mendapatkan Lailatul Qadar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Utlubu Lailatul Qadri fil ashril awakhir." Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, dapatkanlah Lailatul Qadar itu di 10 malam terakhir. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam إذا دخل العشر أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setiap kali 10 malam terakhir sudah datang, pasti menghidupkan malam, membangunkan sanak keluarga, lebih giat beribadah dan lebih bersemangat. وقد اجتمع بعض الصحابة خلف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو يصلي قيام رمضان في المسجد فصلوا بصلاته مرتين أو ثلاثا. Sebagian sahabat pernah bersama-sama berkumpul di belakang baginda Rasulullah
bermakmum sholat qiyamul lail di malam hari pada bulan Ramadan di Masjid Nabawi. Mereka sholat bersama baginda Nabi 2-3 kali, namun kemudian baginda Nabi ثم تأخر النبي صلى الله عليه وآله وسلم عن جمعهم عليها شفقة بأمته لئلا تفرض عليهم. Namun kemudian baginda Nabi tidak lagi datang bersama mereka dalam rangka untuk menunjukkan khawatir ya, memberatkan mereka, memberatkan umatnya agar ibadah itu tidak diwajibkan kepada mereka. Faqad rawat Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shalla dhata lailatin fil masjid fa shalla bi salatihi nasun thumma shalla min al-qabilati fa kathura an-nasu thumma ijtama'u min al-lailati salisati aw ar-rabi'ati falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam falamma asbaha qala قد رأيت الذي صنعتم ولم يمنعني من الخروج إليكم إلا أني خشيت أن تفرض عليكم وذلك في رمضان. Ummul Mukminin Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha berkata, meriwayatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suatu malam sholat di masjid, kemudian orang-orang mengikuti sholatnya. Kemudian semakin banyak orang yang mengikuti sholat. Lalu mereka berkumpul di malam ketiga atau keempat, tapi baginda Nabi tidak keluar dari rumah atau dari ruangnya. Pagi harinya kemudian baginda Nabi bersabda, aku telah melihat apa yang kalian lakukan dan aku tidak keluar karena khawatir akan menjadi wajib untuk kalian. Hal itu terjadi pada bulan Ramadan. Para pemirsa, sampai di sini perjumpaan kita pada kali ini. Sampai berjumpa kembali di lain kesempatan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.